Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh Siti Khadijah, summa ila ruh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, summa ila ruh Syekh Saman Al-Madani, summa ila ruh Syekh Muhammad Al-Syekh bin Abdullah Al-Banjari, summa ila ruh Saman Mulia, summa ila ruh Saman Jalil, summa ila ruh Syekh Amin Qutubi, summa ila ruh Sikula Turki, summa ila ruh Tunggur Muhammad, summa ila ruh Tunggur Asad, summa ila ruh Tunggur Ashudin, summa ila ruh Tunggur Nujan, summa ila ruh Tunggur Hamid, summa ila ruh Tunggur Muhammad Nur, summa ila ruh Tunggur Fadil, summa ila ruh Tunggur Irsa Bisir, summa ila ruh Tunggur Abdul Qudus, summa ila ruh Tunggur Bustami, summa ila ruh Tunggur Sinar Ilmi, summa ila ruh Tunggur Jimal Aqli, summa ila ruh Amin Hapus Pamaki, summa ila ruh Amin Pamaki, summa ila ruh Madraki Pamaki, summa ila ruh Abdul Aziz Pamaki, summa ila ruh Hayy Asingkum Pamaki, summa ila ruh Amri Pamaki, summa ila ruh Tunggur Kashful Anwar, summa ila ruh Tunggur Syarif Abdul Bangil, summa ila ruh Syekhuna Zaini bin Abdul Ghani, wabil khusus ila ruh Burhanuddin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala musannifur rahimahullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan sayukianya lah bahwa sabar ia daripada barang yang dikehendaki akan dia oleh nafsunya dan hawanya. Telah berkata syair padanya bahwa hawa itu adalah rendah nilainya, dan bermula penyakit tiap-tiap hawa itu penyakit kehinaan padanya. Ini syair ada mengucapkan bahwa hawa itu ada rendah nilainya, paling hina itu hawa nafsu itu. Makanya bila ini ada hawa nafsu besaran di dalam hati, orangnya itu rendah, hina tuh maksudnya. Nah jadi siapa orang tuh hendak mulia di sisi manusia atau di sisi Allah Ta'ala, jangan sampai diri kita dikuasai oleh nafsu. Intinya kalau hanya kita mengalahkan hawa nafsu itu kawan. Kalau perlu kita menyupir hawa nafsu itu, kalau perlu kita menyupir dirinya. Bilanya kita disupir hawa nafsu, ya itu sudah. Pajangan menjadi hina, pajangan menjadi rendah, maka martabat diri kita pajangan di sisi Allah ataupun di sisi manusia. Dan sabarlah ia atas cobaan dan sekalian bala. Jadi namanya aja bila mengenai di kita suatu cobaan, bala, disuruh kita supaya sabar. Orang menuntut ilmu tuh ada cobaannya. Orang berumah tangga tuh ada cobaannya. Orang berdagang tuh ada cobaannya. Nah ini macam-macam kan ya. Setiap sesuatu itu ada mempunyai cobaan. Kita hidup di dalam dunia pasti kita menjalani cobaan dan bala diberi oleh Tuhan. Bila yang ada hendak diberi oleh Allah Ta'ala cobaan atau bala, kada hendak kada usah hidup di dalam dunia, mati aja lagi. Ini asa hidup kita aja di dalam dunia ini pasti ada mempunyai cobaan. Baik itu mulai lagi halus sampai kita kenal, sampai kita hendak mati, itu pasti ada cobaannya.
Dan dikata orang bermula perbendaharaan ilmu itu selalu diliputi dengan cobaan dan ujian. Ayo. Bila orang tuh hendak mendapat ilmu itu harus melewati cobaan dan ujian. Bila inya sanggup mendapat cobaan, sanggup mendapat ujian, berhasil inya menuntut ilmu. Mungkin tadi menuntut ilmu cobaannya dicoba maka iwak karing sampai sekolah. Mahir iwak hayam di rumah makan. Sakurang-kurangnya hintalo katelur kata. Ini ada tumatan lagi halus diberi makannya si punduk tadi iwaknya hayam. Mulai bisa makan nasi itu tuh sudah lagi halus kan. Sampai benar sampai sekolah istri hayam terus. Sampai tamat sekolah istri masuk pesantren. Sekalinya makanan iwak kering hampir sekolah. Nah ini suatu cobaan juga nih iwak itu tau. Makanya orang menuntut ilmu itu harus diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan sebab ujian bisa tuh nya manggawe menuntut ilmu istiqamah tak. Nah ini aku tuh ikan mulai nih pun kanak-kanak cobaannya menuntut ilmu di Martapura. Siang hari ini lah di eta sapidat poligon sirat. Beisukan sampai ini tetap lebih berapa jam kurang lebih jam berapa jam 10-an tuh sampai ini tetap ke Martapura. Bawa kamarian habis asar ke pasar menukar sesuatu. Sudah ditukar sesuatu sambahyang ke masjid Al-Karamah di endak situ hilang sapidat siratnya tak. Sirak, apa sirak kan keliung sirak lah, lain selak lah ya. Hilang sapidat. Hanya ditunggang tuh ke pasar. Pas waktu sambahyang maghrib di endak, ini ada parkir bang. Habis keliling pasar Martapura mulai maghrib sampai jam 9 keliling di pasar-pasar apa aja ada depannya itu tak. Nah terus cobaannya itu tak. Betul pulang HP kulitan hilang sapidat saminggu dietari pulang peligung sirat pulang. Nah peligung sirat itu penuh perjuangan gitu tak. Sawat malam atau menuju ke majelis malam bersepeda malam bersepeda benyo itu aku lipas pada timbuk nah menu barang itu tuh dibawa tampuran benyo itu nah kacabur tak belukar ayo nah kalampayan pulang berdua bersepeda sirat atau juta benyo dalam aspalnya tinggalan lawan banyu landes benar namanya barang banyu tenang laju bisa pindah di muka lubak ada malet lubak tuh kenal benar sapidat itu kan dibuat dua lihat tuh jemping ben belakang tak angkat ayo tak angkat gitu tuh nah, bannya jemping ben belakang pada kamu dikira akan tuh ada jemping ben belakang berdua membuatnya di muka di belakang taran jen lubak ben muka ya Tuhan nak jemping tak buka gitu nah nak tersulit imbetan aja anak balik sekalinya tak gugur pulang bennya oma asana pacah pikirnya itu tak kapit tak kanan wasitnya itu biji buku lale itu tuh biji nafkah karena ada juga cobaannya juga pas waktu ziarah ke Kalampayan bermalam di Kalampayan siangnya nukar sintar malamnya hilang sudah sintarnya diubah situ pada rencana tuh anak supaya tulak kayaknya ada sintar malam-malam sintar sepidat sekalinya hilang hanya siang menukar malam hilang sudah sintarnya itu nah, jangankan sintar sepidat juga hilangan di situ. Nah, cobaannya itu tuh salah satu di antaranya cobaannya.
Amun masalah hujan ini sudahnya aja itu tuh. Jauh nang di detan itu jauh, mulai di pagar tuh jauh itu apakah apung melahir itu tuh jauh. Bejalan parak sapal bejalan. Buliknya jam 11 setengah 12, ayo buliknya. Kadang-kadang ada orang lalu disinggahi orang patah ya berdua. Kadang-kadang belum harap di orang juga singgah mudah singgah caranya kada singgah. Lagi belum makan dari ene. Takana hari hujan besah baju ini besah. Ada orang nyaman, ada pakai baju jas, ada pakai payung. Ada kita nih kada pakai baju jas, kada pakai baju payungan, hujan labet, tapat kasinggahan ada rumah orang ada, nak kayak di pengaduman bukan jalan-jalan. Ari hujan labetannya habis baju itu tas saja besar. Jadi sampai di pengajian betinggir berdiri di nakai di benturan majlis nah kadihinan. Amun nang lain beritan dan apa membretes mereka kali jadi. Tuh ini dulu kamu wae ini le cobaannya. Kata ulama bahwasanya Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhahu berkata, ini ucapan Sayyidina Ali. Ujar Sayyidina Ali, ketahuilah tiada tercapai, arti tercapai itu tiada didapat. Nah, kadang didapat ilmu itu melainkan dengan 6 perkara. Ilmu itu tidak bisa didapat kecuali 6 macam hanya kau mendapat ilmu. Selagi akan menerangkan aku akan engkau daripada perkumpulannya dengan terang. Ujar Sayyidina Ali, macam aku sampaikan aja kena jelas kena di penjelasannya ujar Sayyidina Ali. Nah, jadi ilmu itu tidak bisa didapat kecuali dengan 6 macam. Yang pertama yaitu cerdik, artinya pintar. Nah, ini masuk syarat orang yang menuntut ilmu nih. Jadi bila orang tuh hendak mendapat ilmu, tuh syaratnya pintar Pak dulu. Artinya kau menerima, artinya akalnya sehat. Tapi di sini bilang akal sehat, jadi berarti insya Allah pintar atau masuk pintar lah kita dipakai ini. Yang pertama, dan yang kedua yaitu bagi orang hendak mendapat ilmu bersungguh, artinya bujur-bujur. Menuntut ilmu tuh bujur-bujur, jangan tutup-tutupan itu tuh. Bila orang menuntut ilmu niatnya sungguh-sungguh pasti dapat. Ilmu apa aja, ilmu nahu asa bujur-bujur hadinya menuntut hendak dasar dapatnya. Ilmu sorok dasar dapatnya juga. Ilmu mantik, ilmu balaghah, ilmu tafsir, ilmu falak, macam-macam ilmu itu kan. Ilmu hisab dasar dapatnya amunnya bujur-bujur. Manjada wajada. Barang siapa bersungguh-sungguh pasti dia akan dapat. Nah, ya, hendak ngapanya aja, bilanya bersungguh-sungguh pasti dapat. Kita menuntut ilmu asal bujur-bujur aja, dasar diberi oleh Tuhan ilmu. Nah kita di sini bujur-bujur menuntut ilmu, insya Allah diberi oleh Allah Taala apa yang dikehendaki. Kita menghendaki di sini supaya mendapat ilmu berberkah, insya Allah dapat. Kita menghendaki supaya mendapat ilmu bermanfaat, insya Allah dapat. Kita menghendaki supaya awal mengamalkan, insya Allah diberi Tuhan, dibukakan hati kita supaya kita awal mengamalkan. Amin. Bujur-bujur hendak tak? Hendak aja kalau bertaannya. Nah, ya itu sudah. Dan yang ketiga yaitu ilmu bisa didapat dengan sabar. Bilanya ada sabar menuntut ilmu dasar kada berhasil. Kamakah menuntut ilmu tapi kada sabar orangnya, kada menuntut.
Ke Madinah kah, ke Mesir kah, ke Yaman kah, Hadramaut kah, kamananya haja bilanya menuntut ilmu kada sabar, kada pacangan berhasil. Yang keempat yaitu memiliki bakal, artinya sangu. Nah, orang menuntut ilmu itu bersangu. Anak apa sangu? Anak berulenja, apa dulu ulenja itu tau. Di tengah jalan anu karuko ka anu asam-asam liur mah juga punya ada sangu ayo. Ini bagi orang menuntut ilmu nang mendatangi bukan mamunduk. Amunnya mamunduk pang tadi lebih lagi ini. Amun orang mamunduk kada de sangu omah. Kada kawaknya tetap. Nah jadi syaratnya bila orang hendak mendapat ilmu itu harus mempunyai bekal atau sangu. Bersama makanan bang, ya terserah aja bersama makanan. Yang mana lagi kanyang parong gitu tuh. Dan yang kelima yaitu ilmu bisa didapat bimbingan guru. Bila inya guru kada mau membimbing, kada mau melajari, kada mau dapat ilmu. Aku kada guru-guruan ya dapat hak. Inya bila orang menuntut ilmu, bilanya orang kada tanpa guru itu gurunya syaitan sudah. Membaca kitab dibacanya sekalinya apa? Memikirkan seorang. Nah, jadi barangkali kayak ini pemahamannya barangkali. Bilanya barangkali, nah ini barangkali salah. Ini di beritaan orang, bila orang menuntut ilmu pasti ada bimbingan guru. Bilanya orang tuh belajar kada ada bimbingan, kada mau pacangan orang tuh mendapat ilmu nang wasil ilallah. Pada pacangan sampai itu kan? Kada pacangan sampai makrifat kepada Allah, amun inya kada tanpa bimbingan guru. Guru ini membimbing, nang pertama bimbingan guru yaitu melajari. Nang kedua bimbingan guru sudah dilajari, ia disuruh ma'amaliyahkan. Nah ini tentang ianya nih. Amun orang bujur-bujur tuh anak melajari, pasti gurunya mendidik zahir batin. Zahirnya ilmu, didikannya batinnya yaitu supaya disuruh ma'amaliyahkan apa yang sudah dilajari. Kita nih sudah menuntut ilmu tentang masalah apa sudah? Masalah fikih sudah dewi lagi. Tentang masalah adat kayak apa sudah dibacakan bergawe gitu tahu. Tentang masalah amalia yang sudah disampaikan gawe gitu tahu. Makanya kita adakan malam minggu. Malam minggu itu ma'amaliyahkan yang sudah dituntut. Malam minggu itu nah. Nang torekat itu nah. Torekat itu hasil daripada pelajaran yang sudah kita pelajari. Jadi amaliyahnya ya tarekat itu kan. Membaca istighfar, membaca sholawat, membaca zikir, membaca doa-doanya. Amun melajari orang tuh nyaman aja, sekadar melajari iya aja sudah. Tapi nang mendidiknya zahir batinnya ini nih, nang secara batinnya ini nih, kawalah kadang-kadang. Sanono gurunya hendak benar supaya anak muridnya supaya beramalan, anak muridnya nak ada hakon. Ada juga anak muridnya hendak beramalan, bahkan anak muridnya berpada hendak minta amalan, gurunya ada yang memberi pulang. Ada juga nak itu. Nah kalau kita ini ilmu sudah diejarakan, lalu pulang kita membawi, maka kita mahimbau atau membawi supaya mengamalkan yang sudah disampaikan. Nah ini. Nah jadi ini syarat yang kelima.
Bilanya anak mendapat ilmu tuh harus ada bimbingan guru. Bilanya ada berguru, syaitan gurunya gitu kan. Hati-hati, mantang-mantangan bisa membaca kitab, nukar kitab seorang, baca seorang, memaham seorang, hati-hati. Syaitan gurunya. Ini bahaya gitu kan. Dan yang keenam yaitu orang yang ingin mendapat ilmu waktu yang lama. Artinya orang belajarnya lawas. Orang bahari besar lawas-lawas menuntut. Kada ada nang hitungan nang 5 tahun kada ada. Bahkan 10 tahun ke atas. Itu orang bahari. Semakin lawas menuntut ilmu, semakin banyak ilmunya. Semakin banyak ilmunya. Bila orang tuh semakin banyak ilmunya, iya ada mau hujah di orang tuh ada mau, mendebet di orang tuh ada mau. Inya banyak ilmu, tahu. Ini kebanyakannya hanya 5 tahun sudah menghujah di orang, sudah mendebet di orang, maka yang didebet pun tuan guru tuh hak pulang. Tapi tuan guru ini kada hakun melawan nih. Kada hakun melawan nih. Kenapa dia kada hakun? Karena mengarung tuan guru Tuhan ini banyak ilmunya. Oh dia ujar tuan guru nang Tuhan ini inya ini kadang memurihakan. Oh ini ambilannya di kitab sini. Senang si kakanak nih dia tuan guru Tuhan tadi teh. Nah, jadi kuliah melawan nih tahu ada alasannya juga. Guru nang Tuhan tadi ada nang guru nang anom tadi deh. Nang membuplah anu nang Tuhan. Kada tahu bahwasanya di dalam kitab ini, di dalam kitab itu ada yang memuliakan. Inya sekadar tahu ilmunya yang sudah didapatkannya. Padahal di dalam kitab lain ada yang memuliakan itu tuh. Makanya wayah ini setelah wafatnya buan para ulama nang tuha-tuha, maka terjadilah perdebatan bagi ulama nang anu lihat di hal wayah ini. Maka wani viral tuh itu kan. Nih wani viral dulu nih. Wah, ada yang karimat nih kan karimat. Ini apa kameranya tuh. Berada diklik-klik ke kan nih beginian nih. Pelarang dulu menambahi angkanya. Anak-anak aku ini mau ulahnya nih nih. Anak-anak aja mau ulahnya. Nyaman mali hati le. Amun rekamannya dia amun marakam sekali puas kan kada ada rupanya. Inya mensuaranya itu kada memuaskan, nang memuaskan rupanya, nang memuaskan. Disebut jorok juga. Pindah kayak di orang dia anak berkamera, kameranya dia HP kok bikin badai. Tapi ada pun mengkarakan, ayo kita. Kita nih untung nih beli di kita sini, ayo anak kayak apa kah? Nang di Bedeman kah? Juga mau di Jawa Jakarta kan bagi bagian apa di bahas surang ya? Salah sedikit di Kalimah apa di bahas surang? Inya kita nih mun kita Kalimantan ini kada katuju bila mah debat di urang juga membuat Jawa. Ulama tuh hak di debatnya. Ayo. Nang sudah diakui ulang kemasyhurannya tuh, bahkan diberi titel wali sudah orang itu tuh. Ada yang menyampaikan waliullah maksudnya orangnya tuh wali, iya tuh di debat orang di masih dia. Nang mendebat anum pulang orangnya. Bahkan yang banyak hafal hadis ribuan tuh banyak hafalnya, iya tuh di debat orang di masih. Nah, tuh di daerah Jawa, Jakarta dan Jawa ada kita nih Kalimantan ada di nomor debatnya. Nah, orang bahari itu menuntut ilmu nang lama hanya lawas. Nang buat kita sini menuntut ilmu nih. Berapa tahun sudah? Nang kita semacam nang ini berapa tahun sudah? 4 tahunan kan deh. Lafikan 5 tahun 4 tahun sudah. 6 tahunan. Nah, lawas kali cakap di pesantren 6 tahun tuh kau sudah berulang gitu tak. Nya
nya sama aja yang kita baca ini tentang kitab yang dipelajari di pesantren. Jadi bilinya tamat yang sudah dibaca itu sama pelajaran pesantren. Kita lagi anak mau kalau akhirnya kalinya lagi. Ini sama aja. Lamun taklim ini pesantren murung dibaca orang, pamangkih dibaca orang, martapura dibaca orang, di Jawa dibaca orang. Ayo. Hah? Pada sama lingaling. Pas kira ada orang kita pun akhirnya sekolah di mana ikan antoknya ya. Padahal mau ngaji duduk bangka ini aja. Tapi sama nang dikaji ilmunya, kitabnya sama pesantren. Kades ngaling-ngaling kita belajar. Pada sarana mondok nih sama aja juga kitabnya nang dibacanya. Dan adapun memilih kawan, maka sayugianya lah, artinya sepantasnya lah bahwa ia memilih akan kawan yang bersungguh-sungguh dan yang warok. Nah, disuruh kita memilih kawan, bujur-bujur kita memilih kawan untuk orangnya warok, jangan warok. Arti warok yaitu berpelihara daripada gawian yang kada baik. Warok itu kan menyegeti diurang inya kada mau, ambil asam murang inya kada mau urahakan kawan inya kada mau, ambil kanas surang inya kada mau, gawian nang pacangan nang maningulakan dosa tuh inya kada mau digawinya. Jangankan nang haram nang subhat dia nya kada mau gawe. Ah tuh warok itu tuh. Nih itu lang patut dikawani. Ini kawan yang nyata-nyata ada baik dikawani. Tingkah laku tuh sudah kita melihat di depan mata kita, gawian yang ada baik dikawani juga pas dia itu umpat itu tuh. Nah, ini kitab ini menyuruh supaya kita mencari kawan yang baik bersifat warok. Nih kitab ini menyuruh. Digawi dua kali. Dan yang mempunyai watak istiqomah. Watak itu perilaku istiqomah nang terus-terusan. Umpamanya ini menuntut ilmu istiqomah. Nah itu nang dikawani. Umpamanya ini pulangnya beramaliyah istiqomah. Nah ini nang dikawani. Umpamanya ini ambil akun orang terus istiqomah ini ambil hari-hari ambil akun orang kesan itu jangan dikawani. Istiqomah ini ambil akun orang hari-hari ambil akun orang terus kemudian terus menerus itu jangan dikawani itu tak. Bisa aja kalau ini sudah dibungkak anak-anak ini indah akan sudah artinya membedakan mana yang baik mana yang kada kawan tuh bisa kada kan? Bisa kada kan? Nah bisa sudah. Nang mana yang baik mana yang kada tuh kawan tuh bisa aja kalau sudah memilih. Bilanya sudah bisa memilih, bujur-bujur aja pilih gitu tuh. Ini kada nyata-nyata nang kada baik ya tuh aku mengawani. Nang baik dikawani ya nang kayak kita mau kumpulan ini baik orang dikawaninya. Nang orang panuntut, nang orang pak amal itu nang dikawani. Bilanya kita tak kumpul atau bakawan lawan orang nang kada manuntut dasar kada tuntut ilmu. Bisa bujur gitu kan. Bila kita tuh tak kawan lawan orang nang kada pak amal dasar kada pak amal kita. Bila kita tak kawan lawan orang nang kada panyambahian dasar kada panyambahian kita. Bila kita tak kawan lawan orang nang tak tuju mengambil ampun orang dasar tak ambil ampun orang kita. Bila kita tuh katuju lawan orang yang panggaya dasar bagaya terus, nah kayak apa aja ditangani dasar bagaya terus. Ada kalau di waktu belajar dasar bagaya terus. Ngarang orang mahir bagaya, bila badiam tuh asal gentala awal. Bila ngomongnya ada bagaya asal kayak apa? Tapi mau bagaya asal nyaman, asal lega. Nah ini. Bila kita tak kawan menyambati di orang dasar tak umpat menyambati di orang dia.
Bila kita tak kawan katuju menyakiti hati orang, dasar 4 tahun dia menyakiti hati orang. Nah ini nih, makanya kita bisa aja kalau sudah nih memilih mana yang baik mana yang kada kawan. Dan yang mempunyai paham, kita tuh visi kawan tuh yang supaya itu pemahaman, baik itu di bidang ilmu atau di bidang amalia. Jadi bila kita ada paham tentang masalah ilmu, tentang masalah sampeyan tak kuliahnya, tak kawan orang ada paham pasti juga harus meneruskan kada paham. Dan menjauhi oleh dia daripada orang yang pemalas. Jangan katuju bakawan lawan orang panguliran. Bila kita tak kawan lawan orang panguliran, mewarisi panguliran juga. Bila orang tuh panguliran, mewarisi orangnya itu mendapat laknat Allah. Ayo soal mewarisi mendapat laknat Allah bahaya nih. Di mana aja tuh kita bagaimana, tapi sifat panguliran ada, dasar timbul sakit orang terus. Bini itu umpamanya panguliran, bermasak kada hakun, berbasuh kada hakun, napaskan baju kada hakun. Nah, kada pacangan lawas, pacangan muncul kena si kumpul beginian di rumah. Nah, tapi pilihnya bini, wah, selalu simpun di rumah, piring aja simpun, baju aja simpun, ulas tilam aja simpun, kada bertahan, pacaran laki jadi disimpunnya juga kayak gini. Ya nih. Maka kita hidup ini jangan pemalas, baik itu usaha atau gawian amaliyah atau gawian orang menuntut ilmu, jangan pemalas. Nah lebih utama dulu jangan pemalas tentang masalah menuntut ilmu. Dan yang tiada beradab jangan dikawani. Kalau orang tuh kada beradab jangan dikawani. Bilanya kita bakawan lawan orang yang ada di si adab, dasar kita nih ada ilmu adab hilang pajangan. Tatamu lawan orang tua, tatamu nih lawan orang tua. Kada mau cangang orang tua, kada mau kurhin. Nang kaya nyor langsung. Ayo. Kayak apa caranya kita beradab lawan orang tua nih nah, kita di sini nih nah. Orang tua nih beradab. Andai kata kita berselaman lawan orang tua, tandanya orang beradab mencium tangan anak orang tua. Itu orang beradab dah. Nang si anom nih, nang kakanak nih, kita tahu orang tua pas waktu berselaman cium. Beradab ini tetap. Ini kada. Orang tua umurnya kurang lebih 60 tahun atau 70 tahun. Nang si kakanak umur umpamanya 10 tahun, 20 tahun. Bersalaman lawan orang tua umur 60-70 kada mancung tangan. Pajang hilang adab selama umpamanya benar. Amonnya kawa bilanya ada orang tua umur 60 ke atas. Bilanya berselaman jangan kada mencium. Tuh ada rahasia kandungan di orang tua tetap. Ada rahasianya. Napa rahasianya? Bila orang tua itu sudah umur 60 ke atas, doanya pacangan dikabulkan oleh Allah terus. Makanya bila kita berselaman orang tua, nah umur 60 ke atas, berselaman cium, tolong doakan ulun lah. Doa apa kan? Insya Allah izin ayo mudah kita selamatan. Nah iya itu sudah. Coba akan percaya bila umur 60 tahun tuh ada orang tua umur 60 tahun bersalaman cium kita minta doa orang tua itu doakan ulun lah ulun sekap kawin lah amin ya sidin nah ada kesan awas ini tetap nah ini
disuruh kita supaya apa? Jangan mengawani orang yang kada beadab. Kayak apa? Anak mendapat adab, am kada belajar tentang masalah adab. Ulangnya ada pelajarannya. Amun kita kada belajar tentang masalah adab, pasti kada tahu tentang masalah adab. Tapi bilanya kita belajar tentang masalah adab, pasti tahu masalah adab. Bang Dewi kadenya aja lagi. Yang lebih utama bagi orang menuntut ilmu itu beadab itu lebih utamanya. Bila inya kita menuntut ilmu kada beadab, nah ini bisa menimbulkan kada berberkah yang kita tuntut. Lawan pula kada mendapat ilmu bermanfaat yang kita tuntut. Kita menuntut ilmu itu dua yang kita hadapi. Yang pertama yaitu adab anu paguruan. Yang kedua adab di tempat kita belajar itu kan. Beadab itu kan. Amun inya beadab anu paguruan tapi kada beadab lawan tempat belajar itu kan. Sama itu lawan hukum. Beadab pulang di tempat yang orang menuntut ilmu tempatnya beadab di situ tapi pulang anu paguruan kada beadab sama itu pulang lawan hukum pulang. Nah ini nih. Kenapa orang bahari itu nah luar biasa alimnya, kenapa kuat tentang masalah adab. Baik itu anu paguruan atau tempat yang ingat untuk di situ nah beadab. Nah, itu orang bahari. Makanya ilmu bahari lain sama ilmu wayah ini. Wayah ini tentang masalah adab jarang lagi diajarakan kecuali di pesantren hanya ada. Amu di majelis-majelis biasa tentang masalah adab jarang. Nang rancak masalah katuhanan, masalah fikih. Itu kebanyakannya. Jarang tentang masalah adab, jarang hanya ada. Nah, nang jarang itu, nah lalu kita di sini membuka pelajaran tentang masalah adab. Supaya apa? Supaya kita menuntut ilmu jangan sia-sia. Ini adab itu tentang ianya kan. Orang bahari menuntut ilmu itu orang bahari. Bilanya hendak mendapat ilmu nang kayak orang bahari, turuti pelajaran orang bahari itu kayak apa? Contoh orang bahari aja tuh belajar kan itu tak. Contoh, nang jepulkan nah, nang kayu pang orang bahari nah, banyak yang ngomong kayu nah, genap tuh pak. Amun wayang ini gana juga tapi pulpen, no di pemain makan, meno, no macam-macam, nah cuit itu nggak pulpen ayo. Kami dahulu tuh di Pamangke, pas waktu belajar kitab Syarah Sidin amo guru Junaidi, Sidin membacakan kitab, ada kawan ini menjaga benar, nah pupus dia kitab mata sambil memikirkan apa dijelaskan, tapi tangan memainkan pulpen, nah kayak digerakkannya pulpen nah ditagur oleh Sidin, hampir Sidin, jadi mainkan pulpen, iya, bedep Sidin, wah. Ini salah satu kada beadab, pulpen aja tuh dimainkan sama lo kada beadab gitu lah. Tuh sama lo kada beadab, pulpen aja. Apa lagi bergaya umpamanya? Mana baiknya bergaya lawan guring pulang. Baik bergaya, baik guring tak? Baik guring. Amun guring kadang mengganggu di orang, tapi amun bergaya mengganggu di orang. Juga rasakan, amun guringnya, nang guring damai, ingatlah. Adabnya juga nang belajar lagi, bilanya kawan guring, jangan digerak lah. Akhirnya ya sebelum guringnya sampai subuh kan ini masalah, gitu kan. Amun pak guru yang di dalam pagar, maka duduk pasti tak berkata lawan Sidin. Nah kainan, Sidin umpamanya. Kawan duduk di sini yuk nah caranya bawa kamera tuh masuk kameranya tetap. Nah kayak bang guringnya lah guring gitu pak. Nah, kawan menjewel di kepala itu menyuruh bangun ya. Ujar pangguran jangan digarang ujar pangguran. Teganya hanya guring bagus guring daripada bergaya dari sini.
Aku sangka baik aja anu nang guring ini sih. Urangnya ini kakana kada beda bisa. Barangkali inya nih tamimpi lawan Rasulullah. Pas inya guring barangkali bermimpi lawan Rasulullah nih. Guruan sangka baik. Jadi gara-gara kalau inya tamimpi Nabi, usia Nabi malah jadi sholat Nabi malah jadi aku ini kada apa-apaan, kada apa-apanya ini Pak Guruan. Tak harap Nabi malah jadi. Paguran sangka baik, anak murid guring kalau bila mimpi Nabi sangka baik. Itu paguran itu barangkali bisa mimpi Nabi mau yang guring mau mimpi Ada kejadian di Pemaki. Setiap belajar pastinya belukuk guring kejadian di Pemaki itu lah. Bila yang guru mulai Al-Fatihah membuka kitab tak. Ini berhukum sudah guring. Maka babija, nah kayak di sekolahan istri babija lah. Ayo. Setiap belajar guring, hari-hari itu tuh guring. Sekalinya ada anak murid seikong memprotes nih. Guru, kenapa si anu tuh guring kada pian sariki, kada pian menyuruh menggerak? Kenapa inya guring kada pian sariki? Lawan kenapa inya pian kada menyuruh kani manggerak di inya? Kenapa guru? Berdiam gurunya. Berdiam kada ini guru menjawab tidak. Hari-hari guring dah itu pulang ditakuni anak murid kayak itu juga pulang perguruan. Kenapa guru pian kada mau manggerak? Kada mau nih manyarki inya guring. Ujar Pak Guruan dijawab, inya guring itu bermimpi lawan Rasulullah. Rasulullah nang malajari, amun aku nih malajari kada papanya. Rasulullah ampun ilmu nang malajari. Ayo. Imbah bangun ditis oleh kawan ditakuni desa depannya. Tuh orang bahari tahu mau ya ini le. Ada banyak guring yang berlukuk di sini ditakuni bang depan kada kan. Ayo. Orang bahari guring haji belajar. Puas sudah guring belajar. Sakalinya apa? Nang kada guring kada lagi. Artinya ya konsertan nang kawa langsung berdepan tahun Rasulullah. Ampe guring bermimpi itu ampe nang langsung aja kada bermimpi yang lagi belajar pulang. Ini sudah kalawasan cuma bermimpi belajar di alam mimpi, bermimpi belajar di alam mimpi lawan Rasulullah. Katuhukannya kena kada bermimpian lagi masuk di dalam kamar buka kitab datang Rasulullah, ujar Rasulullah baca dibacanya. Stop, ujar Rasulullah penjelasannya kayak ini, baca lagi, baca komputer. Stop, ujar Rasulullah penjelasannya kayak ini. Sampai banyak sabiji kitab Rasulullah malah jeri, ayo menjelasakan. Tuh banyak kejadian kayak itu tuh banyak tetap. Ada dua nih guru selain daripada Rasulullah, ada dua. Siapa? Buat para wali-wali nang tadahulu. Padahal orangnya meninggal. Contohnya guru sakumpul Paguruan Sidin, yaitu Syekh Muhammad Arsyad. Ayo. Padahal Syekh Muhammad Arsyad itu meninggal sudah lawas. Jadi guru sakumpul Sidin itu kada dapat atau kada tahu memecahkan masalah, hendak melajari diurang, masuk Sidin ke dalam kamar. Sudah masuk ke dalam kamar di kios Sidin. Wahai kai ulun Syekh Muhammad Arsyad, datang Muhammad Arsyad. Ujar itu kalampayan apa ini? Ulun kurang paham ini lah. Kayak apa maksudnya? Disampaikan oleh itu kalampayan kayak ini ini. Wah, padahal berapa tahun terus sudah tuh meninggalnya dah 100 tahun lebih gitu dah mengeluar. Kada bermimpian lagi. Ayo.
Saman Mulia, iya juga Saman Mulia ini pula perguruan asli sudah nang datang. Pada orangnya sudah meninggal, Saifullah Turki. Ya, Saifullah Turki itu perguruan oleh Saman Mulia. Saman Mulia ini mamarina guru sekumpul di galeri orang ya, Saman Bujang di orang dah. Bilanya kada dapat masalah di kiau guru ulun ada nih masalah kada paham tentang pak guruan kada berjumpian lagi. Nang mana Saman Mulia nih ini guru kayak ini lah penjelasannya. Ayo. Bahkan biasa sekali abut di Martapura. Napa abutnya ada bebinian bakaku wali. Bakaku wali bebinian. Hampir orang percaya beritaan buat ulama banyak yang percaya bahwasanya bebinian itu wali. Sampai habar anu Saman Mulia. Uji Saman Mulia mana juga orangnya bakal kuali di bebinian. Saman Mulia nama ditangi ke rumah. Mamarina bursa kumpul. Ditangi. Nah oleh mamarina bursa umum ditangi nang bebinian nang bakal kuali tadi. Ditangi sidin. Dipandiri. Nah, lalu datang Saifullah Turki. Beja Saifullah Turki nang bebinya tuh kada melihat cakainya wali kasat melihatnya itu kan. Tapi pas datang itu bebinya nang bakal wali itu kada melihat anu Saifullah Turki. Lalu dia Saifullah Turki Saman Mulia bahwasanya bebinian ni lain wali inya ni bersahabat lawan jin. Lihat aja kan nanti tingkah lakunya lihat. Hilang betul nengok Bapak Saifullah Turki hilang. Wah, itu ngarannya jurang guru mendidik zahir batin. Iya nang Syekh Murabi Mursyid iya nang kayak itu tuh. Sudah meninggal kawat ditampai ulang. Sekalinya bebinian nang bakal wali tadi tidak mahipit duduk beso anu Saman Mulia. Nah aja Saman Mulia iya amne beso aso. Iya memang pantasan uji pengguruan lain wali. Nah, di Saman Mulia mah aku bagian sini, iya ya. Kayak apa kisahnya nih? Langsung sidin buli. Dia berangkat sidin. Ujar sidin, uy, nang mana nang biasa datang anu si nang bebinian bakal wali, tuh lain dia sidin wali, tuh orang bersahabat lawan jin, lain wali itu orangnya. Nah, sehingga apa? Sekalinya orang banyak ada percaya lagi. Ayo. Cakainya ada datang Saifullah Turki perguruan ke yang sudah banyak lah orang yang percaya lah. Sekalinya apa? Oh, sahabat lawan jin, sekalinya bebinian itu dah. Dia alim benar dia masalah hukum hafal tahu juga inya. Nah, ini ada jin nang alim ada. Bahkan jin alim tuh bahkan ada batital wali kutub ada juga. Jin nang batital wali kutub yaitu Datu Beduk tuh titan wali kutub. Datu Beduk tuh umurnya 40.000 tahun. Ayo. Banyak hafal hadis 4.000-an hadis sangat-sangatnya hafal Datu Beduk lah. Kuitan si jin, kuitan Datu Beduk itu umat Nabi Daud. Umat Nabi Daud kuitan Datu Beduk. Lagi pakai umpang nih. Tapi ujar Datu Beduk bepada anu Syekh Muhammad Arsad, aku bujur aja wali nang di bidang buanjin nih, aku pemimpin para wali-walinya, tapi dibandingkan lawan di ikam Muhammad Arsad ilmu kone 1/10 aja kada sampai. Makanya aku hendak mentok di ikam pulang ilmu, ayo pada banyak hafal hadis. Ujar Datu Beduk, aku nih ujung wali kita wali kutub aja di kaum jin. Padahal aku ngapa kada masuk surga. Aku bagaimana di pintu surga ada kau masuk ke dalam surga. Masuk neraka kada, masuk surga kada. Di mana adanya di luar pintu surga. Datu Beduk kok. Jadi ujar Datu Beduk untung benar manusia nang termasuk umat Rasulullah untung benar. Ayo untung benar itu kan kami golongan jin sagih walaupun kayak Pak Haji alimnya sagih benar kami.
bedok tuh alim luar biasa pengabdiannya juga anu paguruan anu siapa Muhammad Arsyad menggeraki tiap subuh anu anak cucu buyut anu si Muhammad Arsyad. Nah Muhammad Arsyad sudah bebasan ujian Muhammad Arsyad bedok jaga akanlah anak cucu buyutku jangan sampainya ketinggalan sembahyang 5 waktu dijaga akannya. Jadi dua jurid itu kalang payang nih ada nang kada pengen bahyang di katiknya di bawah bangkak nih tuh makanya di bawah apa buku apa buku lali. Tapi wah ini hampir sakati-katik sudah ditubedok kali lagi muncak sudah jadi ditubedok sama ini kan masih jiwa ini. Dan yang banyak bicara jangan juga mengawani banyak pandir. Ini himong. Napa himongnya? Bila pamandir himong, padahal apa? Bila orang pamandir kaina di akhirat banyak menyesalnya. Makanya jangan dipandir tetap. Ada kita weh ini bilanya ada pamandir kada dikawani orang. Ya kan ada dikawani orang lah bahkan jadi apa? Jadi panggilan orang. Si anu tuh orangnya kan pemanggil. Panggilan ini dikawani. Bisa dikawani oleh pemanggil jadi benar. Rasulullah menyuruh bila inya kada penting bagianmu, ujar Rasulullah jangan panggil. Rasulullah menyuruh enggak? Kecuali berpanggil nang penting-pentingnya aja. Bila nya kada penting bagianmu, ujar Rasulullah. Kita penting gak ada kah panggil terus ya enggak tuh kita itu kan. Dan yang suka merusak jangan katuju bakawan orang nang katuju merusak baik itu merusak di urang gara-gara takawan orang itu rusak nya ada kakawanan merusak tingkah laku kita asalnya baik menjadi kada baik iya tak. Asalnya kita nih banyak ada baca tak kawan itu macal. Asalnya kita kada bisa napa-napa, kawan itu bisa. Asalnya kita rambut pindah nang hirang bagus, sakanya apa berna nang kayak kembang silau. Wah ini merusak aja nih tetap dewian. Asalnya kita kada bisa nang pindah nang uling-uling kepala nang dia mata abang, sakanya bisa. Gara-gara apa? Gara-gara kawan. Ya nih. Inya asalnya manusia tuh baik, tingkah laku berdetan asalnya baik. Tapi nang mengakibatkan kada baik gara-gara apa? Kebanyakannya kawan. Nama ubah itu tak. Dan yang banyak bicara dan yang suka merusak dan ahli fitnah jangan katuju bakawan lawan katuju mamitnah diurang di fitnah napa di papan dilakan saknya fitnah jangan gitu tau genal rusaknya mamitnah diurang tuh genal karena gampang bila kita nih sampang mamitnah diurang orang yang difitnah tuh kada ridho anak kita, kada senang hati anak kita, mati orangnya kita kada sampai meminta ridha minta maaf artinya bakalangan masuk surga kita. Pas waktu kita menghadapi sakaratul maut, kita biasa memitnah di orang sehingga orang itu sakit hati, lalu kita kada pernah meminta maaf orang itu. Iya, nang julangan keluar roh sakit benar itu tuh. Seharianan kada keluar lagi roh. Rekak-rekak aja. Ya, kena dulu betul. Ini nang tuha-tuha beginian nih. Rancakmu menghadapi nang anak mati lah. Nampak? Itu kan nang orang anak mati. Lebih dari nang kayak tak ada. Nah, ini. Sakit kada kan itu tak. Nah orang tak mati kak kayaknya itu sakit ada kan minumi dia jangan cocok diminumi sampai keluaran benunya dimuntong kiri kanan
Nah, ujar nang cucu sikungnya, ada mau ada dipingok untungnya. Terbuka untungnya itu minum, terbuka untungnya, coba dipingok. Dibuat di salam nang hiutan itu kan. Betul. Ya masuk banyu kamu ditukupi oleh nang cucu nang lalakian bincang benar. Nah, mati selajur. Lengkap namanya mati selajur. Kan dia apuk kulior aja lagi. Nah. Ini nang mengalihi kita nang pacaran mati sakit nih, yang kerika-kerika kebanyakan yang lawas benar tuh. Dibacakan Yasin 3 kali baca Yasin tuh tatap kerika-kerika kaji masih. Imbah tuh pulang baca akan apa disiwaki pulang untungnya. Kayu siwak tadi kalau kayu siwak itu tamai kelak. Kayu siwak itu salah satunya digunakan supaya mudah keluar roh. Jadi bilanya garing-garing itu rancak ini siwaki untung tuh. Tapi manyiwak itu jangan terlalu rujak benar. Ini manyiwak yang memang jak obat. Kadernya bapak gusik pakaian dirujak. Nah ber, siwak aja. Luntor ini siwaknya nambah kain kada bisa, mengambil ini sauran kada bisa. Nah ini kita ditangati. Jangan tapi bakawan lawan orang yang banyak pandir, lawan orang katuju marusak, lawan nang katuju mamitnah di orang tuh jangan dikawani. Nah ini sudah tahu nih. Jangan digawi. Ini keadaan sudah tahu orangnya tuh mamitnah di orang. Apa 40 dia berparah. 40 pandir. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan hati kita semangat dalam menuntut ilmu, mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah, dosa kita, dosa anak-anak kita, dosa bini-bini kita, dosa laki-laki kita, dosa orang yang sayang kepada kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di sini, di akhirat dikumpulkan oleh Allah beserta Rasulullah beserta para aulia Allah. Harapan kita terakhir, mudah-mudahan berkah kita di sini menuntut ilmu, di akhir hayat kita mudah mengucap kalimat la ilaha illallah, mati dalam keadaan beriman bi ghairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Fatah ya Razaq ya Alim, ya Fatah ya Razaq ya Alim, ya Fatah ya Razaq ya Alim. Allahumma razaqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala